Регионсен парламент ертӳҫисем ҫавӑн пекех Шупашкар тӑрӑхӗнчи 24-мӗш фельдшерпа акушер пунктне уҫма хутшӑнчӗҫ, унти ҫӗнӗлӗхсемпе паллашрӗҫ. Медицина учрежденийӗ Ойкассинче вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ ФАП ял ҫыннисене сывлӑхне инҫете каймасӑр тӗрӗслеттерме, пӗрремӗш пулӑшу илме май парӗ. Фельдшерпа акушер пунктӗнче Ойкассисӗр пуҫне Ҫӗньял тата Хӗрлӗҫыр ялӗсенче пурӑнакан 475 ҫыннӑн сывлӑхне пӑхса тӑрӗҫ. Малтанхи ҫурт кивелнине пула юрӑхсӑра тухнӑ. Ҫӗнӗ медпункт ял пуҫламӑшӗнче вырнаҫнӑ. Хӑтлӑ, ҫутӑ, ӑшӑскерте пациентсене йышӑнма пӗтӗм май туса панӑ. Ятарлӑ лицензие тивӗҫнипе эмелсене те кунтах туянма пулать. Ҫакӑ уйрӑмах меллӗ. Фельдшерский акушерский пункт пирӗн малтанхи питӗ кивӗ, тахҫан пӗр 40 ҫул каялла тунӑ япала. Сивӗ, кив япала, кив япалах. Питӗ хытӑ кӗтрӗмӗр пире ҫӗнӗ фельдшерский пункт туса парасса. Кунта веҫ ҫӗнӗ, аппаратура та веҫ ҫӗнӗ. Килме те лайӑх ҫутӑ, таса, ӑшӑ. Фельдшерӗ те питӗ маттур. Хӑйӗн ӗҫне питӗ тӗплӗ тӑвать, питӗ аван юратса ӗҫлет. Ял ҫыннисен сывлӑхӗшӗн Зоя Григорьева фельдшер яваплӑ. Вӑл 30 ҫула яхӑн ҫак ӗҫре тӑрӑшать. Ун патне пулӑшу ыйтса ҫӗрле пыни те пулнӑ. Чылай ӗҫе халӗ район тӗп больницине каймасӑрах тума пулать. Ҫакӑн валли кунта майсем ҫителӗклӗ. Интернет пурри те пысӑк ҫӑмӑллӑх. Ытти тухтӑрсемпе ҫыхӑнса сӗнӳ-канаш илме пулать. Зоя Григорьевӑна сывлӑх сыхлавӗн тытӑмӗнче нумай ҫул тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн Хисеп хутне парса хавхалантарчӗҫ. Давлени виҫетпӗр, температура виҫетпӗр, пульсоксиметрия тӑватпӑр. Кирлӗ пулсассӑн ЭКГ тума пултаратпӑр. Диспансеризаци валли юн та илетпӗр эпир. Юнне пӗрне курьер ӑсатать. Мӗн кирлине диспансеризаци валли кунтах тӑватпӑр. Телемедицинская консультаци пур компьютер ҫинче пирӗн программӑра. Кирлӗ пулсассӑн пациент килсен эпир врач патне телемедицинская консультаци тума пултаратпӑр. Кирлӗ пулсан тата ВКС тума пултаратпӑр. Врачпа курса калаҫма пултаратпӑр. Шупашкар тӑрӑхӗ Сывлӑх сыхлавӗ наци проектне хастар хутшӑнать. Иртнӗ виҫӗ ҫулта кунта сакӑр фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ. Ҫитес вӑхӑтри тӗллевсем те пысӑк. Модернизаци программипе кӑҫал эпир Шупашкар районӗнче, Шупашкар муниципаллӑ округӗнче икӗ ФАП кӑҫал строить тумалли и тата икӗ ФАП тепӗр ҫул строить тумаллисене кӑҫал строить турӑмӑр. Вот паян эпир Ойкасси ялӗнче виҫӗ ял валли фельдшерская акушерство пункт уҫатпӑр. Пурне те илсессӗн пирӗн 48 фельдшерская акушерство пункт Шупашкар муниципаллӑ округӗнче ҫырӑнва ФАП ҫӗнни пулать. А вот программа модернизации пӗтнӗ вӑхӑта 2024 ҫула тата сакӑр объект, вӗсенчен тӑваттӑшӗ фельдшерская акушерство пункт, 28 пулать пирӗн ҫӗнни. Вырӑнти халӑхпа калаҫатпӑр та, чӑнах та питӗ ҫӗнӗ условисем кунта, таса, ҫутӑ, аппаратура та ҫӗнӗ. Кунтах эмелсем туянма пулать, тӗрлӗ-тӗрлӗ программӑсем лараҫҫӗ телемедицина енӗпе. Ҫавӑнпа та ман шутпа питӗ пысӑк пулӑшу пирӗн патшалӑх енчен. Медпункта ҫулла тума тытӑннӑ. Строительсем хӑйсен тивӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланӑ, тӑрӑшса ӗҫленӗ. Кӗске вӑхӑтра хӑтлӑ ФАП ҫӗклесе лартнӑ. Вӑл чылай ҫул ку тӑрӑхри ҫынсен сывлӑхне упрама пулӑшакан вырӑн пуласса шанать ял халӑхӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Дмитрий Макаров.